Nyoman. Engkén? Man ngudiang né, Man? Ngujang tepuk ci? Nyoman minum. Suba tepuk ci minum ngujang bin matakon? Oh, sing kéto ajak deh. Kéto engkén? Minum gén gaén Mané. Yan kékéné gén geginan Nyoman, Man, dija kal teka Nyoman maju-maju. Jeg pragat minum, jeg pragat mabuk. Da pelihanga. Nyén pelihang? Dokteré takonan. Ngujang kema matakon si dokteré? Anak dokter nundén, untuk kesehatan tubuh paling tidak iraga harus minum delapan gelas per hari. Né mara tiga gelas, untuk kesehatan kan masih kurang lagi lima gelas. Nah, né mara kolok-kolon Nyoman mabading. Ngudiang mabading raosan ci? Sing ja minum tuak, pok, sing ja minum arak, sing ja minum bir, apa maksud dokter itu, Man? Minum apa maksudné? Minum air putih. Oh, air putih. Oh, apang nyak lancar peredaran darah Mané. Yan nu kéné-kéné gén konsumsi Man tiap hari, bah, saraf Nyomané karusak. Kesehatan Nyomané pun terganggu. Daya ingat menjadi menurun, sehingga Nyoman menjadi orang bodoh, tululit. Yan kéné-kéné gén model Nyoman, generasi penerus bangsa, bah, jeg bisa usak gumi ben, Man. Ah, cai jelema bogbog. Cang bogbog raosan, Man? Sing taén waké nepukin anak tululit nguugan gumi. Man, anak-anak engkén-engkén gén nguugan gumi. Justru anak dueg-dueg bisa nguugan gumi. Ngudiang kéto raosan, Man? Loh, ané korupsi miliar-miliar ento ada nak belog-belog to. Makejang dueg-dueg to. Justru kaduegné anggon memperdaya orang lain. Hah? Bahkan ia suba kaya, jabatan tinggi, tidur di rumah mewah, mobil juga mewah, pakaian juga mewah, segalanya serba wah. Man? Ngudiang korupsi lagi? Kan ulian mabuk masih ento, mabuk kepintaran. To lebih buruk daripada mabuk minuman. Zaman Ramayana to gumi Alengka nu, ulian nyén to? Ulian nyén to ngranang? Rahwana to ngranang. Justru ia orang pinter, orang sakti, orang berkuasa yang membikin negeri hancur. Ah. Yan nak mabuk minuman keras, belog cara wakéné. Man? Baang tuak duang botol gén, ba langsung bungker pules maplekes. Dija ia ngidang nguugang gumi? Apa buin kakorupsi, apa korupsié? Ah, nak dueg bisa nguugan gumi ya. Dadi bisa kéto, Man? Nak dueg ento béda ngajak anak bijaksana. Béda engkén? Masa kén awakné dueg, makejang padueganga. Tepuk cai di medsos-medsos ento. Masa kén awakné dueg, makejang dikomentari. Jeg sing ada beneh koné, jeg makejang pelih. Mana agama, mana politik, jeg dicampur aduk, cara dedalu suud ujan. Engkén? Makeponan, makejang masebeng sok suci, sok paling agamis, makejang dadi penceramah dadakan. Puih, mengadu domba umat, menghujat, mencaci, menghina, merendahkan yang lain, kén memodal bani mengancungkan kepalan tangan, mengatasnamakan Tuhan. Kuala sujatiné tusing nawang lut bebedog. Mengartikan dan menafsirkan agama seenak udelné. Perilakunya lebih buruk dari orang-orang yang tidak tahu agama. To suba ngaba guminé uug. Makané amun dueg perlu juga bijaksana. Dadi kéto? Bisa ia menempatkan kepintarannya sehingga bermanfaat untuk kebaikan bersama. To mara saja-saja dueg adané to. Man, Nyoman asik kéné minum-minum kéné, Nyoman sing ka carik? Apa alih? Apa alih to maksud Mané? Ya magaé ka carik. Engkénan magaé ka carik, yéh sing ada. To kan sing ada yéh, raos Man. Suba makejang yéh caplok kén pipa. Yan sing caplok pipa, sedot kén mobil tangkiné. Engkén mamula padi? Selokané dong suba bagus masemén mabeton. Kuala yéh sing misi. Apa pamulaan padi beton to? Bisa kéto, Man? Waké sing ngerti kén urus-urus nak dueg-dueg. Maksudné? Nak carik ento nak misi pelang jalur ijo lah ada to. Tapi jani jeg bebas dadi membangun koné, nak suba keluar koné IMB, izin mendirikan bangunan. Nyén kadén mesuang izin, nyén kadén mesuang AMDAL. Méh, jeg apa madan kéto, jeg magenep tawang man. Analisis mengenai dampak lingkungan. Tuah ja jani guminé nak dadi ajak kisi-kisi, yang penting maan komisi. Nah, cara munyin Nyoman to pasti nak dueg-dueg to, Man. Suba seken to, yén anak belog cara wakéné sing bisa suba ngaé nu kéto-kéto. Makané cara kedepang suba tuh, sing maan yéh. Ané penting bungut iraga pang da nganti masih tuh. Makané yuk kita minum. Asik asané, Man. Dadi cang ngidih, Dék, Man. Dadi. Kalau bedik kén, Man. Cai bani. Né minuman keras bagus né. Coba nak, Dék, Man. Né, né, né. Adi sing maso apa, Man? Maso apa maksud cié? Maso arak. Adi cara maso yang nyam, né. Waké nak mula minum air putih, nah, oleh cai minum arak. Pa, né mara nak belog seken maan melog-melog né. Wéh, Luh, da ja ijo-ijo lo nagih ngantén. Yan ngelah suami ento nak cara ngubuhin motor. Ngubuhin motor kéngkén maksud Mak to, Mak? Makin lama ya makin rewel, munyiné ngrepot, lén boros, hidupan sulit, apang status starter sing nyak-nyak idup, lén manesin mat, pragat iraga ngateh makontrol ka bengkel gén orina. Men yan sing ngateh ka bengkel kéngkén koné, Mak? Bah, nyangklek sing dadi angon gena. Dadi barang bangka. Makané Mbok kayang jani sing ngantén-ngantén. Lelakiné to, Luh, nak lama-lama dadi beban wanita. Makanya jangan mau hidup bersama dengan laki-laki. Apa buin ngaé ikat rumah tangga? Rugi. Dadi rugi, Mak. Laki-lakiné ento hanya bisa ngaé gén. Suba ada pianak iraga, Luh, kala orina ngrawat, menyonyoin, megadangin lemah peteng, iraga persis cara baby sister. Ané muani pragat kelayapan dén. Ento mawinan Mbok sing ngantén-ngantén kayang jani. Oh. Men, untuk kebutuhan biologis Mboké kéngkén? Ah, jaman jani serba gampang, Luh. Anak makejang suba serba online. Luh sing ningeh orta jani nak ada pemasaran cewek prostitusi lewat online. Hubungin mucikari ané menjual jasa gitu. Gampang, Luh, gampang. Mimi, men amun cewek amun Mboké nu ngidang laku. Ah, ngalih lakuné gampang tur élah, Luh. Men carané banting harga. Da iraga ngotot nagih payu 80 juta. Idep-idep iraga cara cuci gudang. Men bila perlu kasih diskon. Men diskon kéngkén, tiga kali pakai, bayarannya dua kali. Apang nutup anggon beli sabun lan penyambung hidup, kangguang, Luh, yang penting ngidang jalan, alih-alihan kéweh jaman jani. Sabar, sabar, Blong, sabar, sabar. Sabar, Blong, sabar. Tahan emosimu, tahan emosimu. Waké makéto nyetut bungut cewek itu. Sembarangan menghina laki-laki. Sabar, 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 sabar. Jangan main setut, jangan main setut lagi, jangan main setut lagi. Waké makéto mantigan apa yang cai itu? Misi ngomong gitu cewek itu di media sosial. Bah, apa yang saya pantigan cai? Sing rugi saya. Masa jatuh lelakian wakéné boné. Uli dija cewek itu? Waké kal traktir, Pok, apang tawangé asané, kal gaya mobil truk diesel kal bangasé, dong abulan bungut ketahanan. Kéngkén gaya mobil truk diesel itu? Ngidup pang suka. Di suba idup, eh. Ngematiang kéweh. Oh, sabar, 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 sabar. Kita sebagai lelaki itu harus tetap sabar, Blong. Kadangkala kebijaksanaan kita sering diuji, Blong. Diuji engkén? Kadangkala lelaki itu dibuat serba salah, Blong. Tapi sesungguhnya lelaki itu adalah ciptaan Tuhan yang paling tegar. Ngudiang kéto? Dia membina masa depan keluarga dengan utang dan membayar cicilan. Pas. Dia sudah bersusah payah, tetapi masih dimarahi. Pas. Semasa sekolah dia dimarahi guru, Blong. Oh. Dia kerja, dia dimarahi bos. Pas. Sudah nikah, dia dimarahi oleh istri. Nyanget én pas. Setelah tua pun dimarahi oleh anak cucu. Nyanget buin pas. Kehidupannya hanya untuk mengalah, mengalah demi kebahagiaan orang lain, Blong. Oh, lelaki itu serba salah, eh. Jadi gitu. Yan ia keluar rumah, orahang ia ngelayap. Oh, gitu. Oh, yan ia di rumah terus, orahang ia males. Pas. Yan ia memarahi anak-anak, orahang ia galak. Men? Yan ia tusing marah, orahang ia laki-laki tidak tegas. Terus? Yan ia ngemaang istri ngalih gaé, orahang ia makan gaji istri. Terus? Yan ia ikut suara ibu, orahang ia anak mami. Men? Yan ia ningehang munyin istri, men? Orahang ia DKI. DKI itu apa? Di bawah kaki istri. Yan ia menolong wanita yang membutuhkan, men? Orahang ia idung belang. Terus? Yan ia tidak mau menolong wanita lain, men? Orahang ia kejam. Ah, nyesel, waké cék nyesel dadi laki-laki. Tapi, Blong, di tengah terpaan segala macam tuduhan tu, cai sebagai lelaki tetaplah tegar, Blong. Tetapi, Céng, sekali-sekali tu wanita atau istri perlu dikasih penataran. Pokoknya engkén? Agar mereka mengerti dan sadar bahwa laki-laki itu amatlah berharga. Berharga engkén maksud cerita nah? Coba ci bayangkan, hidup di dunia ini, wanita hidup tanpa laki-laki, dunia ini pasti sepi. Pas. Ya, pas tombén bungut itu.